13em pilie ki ena dan namaz, 13em, se Daroud Ibrahim. Vedir enn dimoun, li pa kapav atann ki so namaz pou gagn akseptasion si li pa'nn sit Daroud Ibrahim ladan. Ena bann kiksoz ki vini dan enn namaz, dan enn swalat, kot pou bann rezon, ena dimoun li kapav koup li. Par exanp, dua al-istiftah, vedir kouma nou fini fer takbir, Subhanaka Allahumma wa bihamdik. Si enn personn, li dan bann dernie ler ki sa ler namaz la pe al fini, Allahu Akbar, li koumans direk par Souratul Fatiha. Kifer? Parski pou gagn enn rakat an jamaat, se fode ou gagn roukou. E pou gagn enn namaz dan so ler, fodre ou osi gagn sijda. Pou gagn enn rakat an jamaat, fodre ou gagn roukou. Pou gagn enn namaz dan so ler, fodre ou osi fer enn sijda dan rakat la. Answit, letan ou leve aster, ler inn al fini, ou ena ankor de rakat, deziem rakat pou fer, trwaziem, kontigne aster. Lexanp, anou dir, namaz Zohar fini 3h15. Enn lexanp, hein, 3h15. Pou enn rezon, vedir dimoun la konn so rezon, li, 3h12, li koumans fer Zohar. Donk, pou li resi gagn namaz la dan ler, li resi gagn so sijda. Letan aster li debout, li fer deziem rakat, finn ariv 3h15 la. Donk la, so deziem rakat, trwaziem, katriem, tou andeor. Me selman lefe ki li fini gagn premie la, apel li, li gagn so namaz dan so ler. Me selman, gagn dan ler, pa gagn dan ler, li oblize lir Daroud Ibrahim. E pa zis faraz aster, tou sunnat, tou nafil. E pa zis an jamaat, pa zis pou enn misie, vedir pena enn namaz ki nou fer lor later, fodre sit ladan kwa? Daroud Ibrahim. E san okenn dout, dan bann zour ki nou ete, kan nou tann bann frer, bann ser, bann fami pe al fer Hajj, konbien kiksoz atase avek Hajj? Donk, tou sa, ser frer, pou nou trouv ki Lislam azordi, se enn fason de fer ki koumans depi Ibrahim alayhis salam, ki nou pe swiv li de saki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn ansegn nou. E dernie, kouma nou dir, pli gran relasion ki ena, se sa ki nou fek pase, sa ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir nou, meyer zour ki soley finn leve, se le zour de vandredi, fer boukou daroud dan sa zour la. Pa ve dir ki dan bann lezot zour pa fer, me dan sa zour la, ogmant li. Malgre nou kapav trouv li long, meyer daroud pou anvway lor le Profet sallallahu alayhi wa sallam, se daroud Ibrahimiya. Ve dir sa ki nou dir, nou abitie lir dan namaz, Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad, kama sallayta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim, innaka Hamidum Majid. E nou kontign, Allahumma barik ala Muhammad. Kouma nou redir, nou kapav trouv li long. Me selman se meyer daroud ki kapav anvway lor le Profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, e ladan li vinn avek le nom, nou amenn li parey, o Allah, kouma to'nn anvway lape, parey kouma to'nn anvway benediksion lor le Profet Ibrahim alayhis salam, anvway parey lor Rasoul sallallahu alayhi wa sallam.